saya di channel nah teman-teman yang sudah subscribe video saya ucapkan terima kasih. Saya doakan panjang umur, sehat selalu dan murah rezeki. Ini tempat saya mau hujan, sudah mendung nah, udah finish. Oke teman-teman, saatnya makan. Saya mau makan siang dan sore, siang tapi dimakan sore, ganti posisi. Sayurnya yang kemarin sayur tahu bumbu rujak sedikit enak banget. Oke, makan. Ini tengah pendek.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lewi na lang. Teman-teman sudah selesai makan. Terima kasih sudah melihat video saya. Ketemu lagi di vlog saya berikutnya, Jona Channel. Oke, selamat sore. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.